Mo pune de. Kene chetongpo pen kipi serung atomo. Lasi atum mane keduk tangho. Lasi chetongpo aphan pulo. Ta ko jirpo bang ahen chonghu damra chu-up chuphi nangtok. Pulo. To, anke chetongpo pen serung. Bang ahen chonghulo, chonghu pen anke vanlo. Ko la ko chuphi damnang, chu-up damnang pulo. Ante, ko hem tabong song le, chuphi nang, chu-up nang pulo. Anke la serung abangke ponlo. Hen ponlo ap. Au, ne phi dampo ko. Ne up dampo. Nang chetongpo, ake, neke nangdun thekthedetlo, lasi mo kephitang ke-uptang ne pine lo, ne peklo pine. Anke uplo, philo, anke oson nangthang ke kemen ta, menbomlo, chobomlo halake. Anke lake nangpeklokledetlo, ajat nangpeklokledetlo lasi. Chetongpo ke chohanglo. Ko jirpo menlote nang hala kephi seta ke-up seta menlote. Akesik kesa keta nangpeklo tha ko. Neta jun nangdun thekthedetlo pulo. Ko jirpo kesik si chome sik sik lo le ko. Anke ako putholo. To te ahu ahat tame ko. Ko ahu si chome huhu le. Ke to tangte acho acha, acho si chome cho cho le ko jirpo kacho. Anke la chetongpo ke kecholongledetlo. Ke ako latum mane jirpo lapulo. Lasi putholo. Ko keduk ta eso, episo eso dokok lasi sok chohang nam nangkok pulo. Ke do, da tangte pulo. Damlo. Ke ha tovar chinghong chethan ponlo. Ba chethan ponlo. Ako kedo kahumri damji adim ta latum kecharjulo. Nangte ko nang riri ahem tong kedamji ma, borbor ahem. Ke chetongpo abang pu, chetongpo abang pulo, ko neke borbor ahem dampo. Ke la serung abang ke to ne riri ahem dampo. Ke la chetongpo abang, che hala hija lo serung lo abang ke, keplang ahem puri chitlo. Ke la ko chetongpo abang ke keduk ahem puri ronglo. Anke hala serung abang ke ningve adap ta ok ahan lo, ho ta junlonglo, an ta puralo. Ke hala chetongpo abang ke ningve ta phurui hen phurui chuphi chot. Chu-up chot si cholo. Ke adap the-anglo. Si la serung aphan ke anke song mantung isi nanglodunlo. Nanglodunlo. Ke chehumrilo, jirpo pu, aboha chehumrilo. Ke da ko jirpo, pini ke episo eso ke koson ne ko, kecholong ne kecholonglelo ne. Itum anta lelelang, lasi hem chedam nangkok, arbung chedam nang. Ke vanglo. Chingvailo anke, kopu ke tovar ke ongkok itum tongtong lelelo. Lasi la tovar ke keng le dam nang. Pulo. Vang damlo ke laksa dolong. Pini dolong kerak. Pulo mo cheri cheri kedam nangji adolong lo. Don ke koson ma. Ke la serung abang ke anse sok mantung tegar diklui ke. Kedam damlo. Ke ha angbong chitim an mane la bilo. Angbong chitim an lelo anke ha, kedong pong ani kesak lu dun lon ke, ha song mantung pen penhak lo chai lon ke, ha song mantung ta chipsi dak lo. Anke hala sok phek eteng lang phone lo, la cho anke ha lo inglim lo. Anke hala serung abang pulo. Hei, ko jirpo. Kesap chipu si se, seta kelong si kenang nang ta, nang chihum dun noi ko. Chetongpo aphan pulo. Ke la serung abang ke la athak kanglang phone se kedam, lasi pachipu bomlo, pachipu bomlo. Hala, la chetongpo abang ke, asang itu ke inglimji ke. Kar dikloji ke, ke hala alo aklong kanglim se la chetongpo ke parpip si hala asang ke pleng asok sen ke lata chehum bomlo, chepangrum bomlo. Ke hum bom, pangrum bomlo. Ko pedo an pedo na. Lam ne tap chong lang ma, dam na, lak ongko. Ako dok heloving lang tong kedamji. Piso so tong koson ne pulo. Laso asok chevan krei lo. Chepangrum si. Lon ke tovar abeng ko chingvai tangte le. Ei ko pu-an itum pu-an keduk apot. La piso so atum la sangpher papitok nangkok. Ekdom kangchir lo kelak lo sangpher pitok nang. Anke ha hem hem chihum rep, ya, chihumri rep lo. Anke hala chetongpo abang ta chetoi lo. Ko hala kepipo abang chetoi lo. Oh, pu-an keduk tu. Pini sangpher tok tha. Sangpher chu, ekdom chuphrui na. Chetongpo re chepulo. Pipo re, che hala sirung re chepulo. Anke hala sirung abang ke aphek i chot ke ke. Hala chetongpo ke asang ke pleng ke hala kelong pon. Keroi lo na. Ek komu. Jongsi tok thekthe pote piso so aphan ekdom charbu nangkok. Pu-an itum keduk apot.